Halo, assalamualaikum kawan-kawan. Nah, di video ini aku nak ngerewangi adek aku ngembek papan akrilik yang dipesen wong tadi pagi. Mantap. Nah, jadi adek aku ni punyo usaha namonyo Bougainville Flowery. Itu papan akrilik, papan ucapan wisuda, ulang tahun, sempro, pokoknyo segalo macem yang kito ucapke nah. Itu yang dipesen wong. Ah, bunganya cantik kan? Ini adek aku dapat orderan di Unsri PGSD yang di kilometer 5. Nah, inilah hasil bunganya. Alhamdulillah, ini dio ni kadang tiap hari ado bae orderannyo. Alhamdulillah. Rezeki dio. Nah, ini aku ngerewangi ngembeknyo bae pas sore. Jadi wong tu mesen pagi, foto-foto, foto-foto, sore selesai, kami ambek barangnyo. Ini murah bae, biso kepoi di Instagramnyo, Bougainville Flowery. Cantik-cantik nian.